Депортация чечено-ингушского народа. Более 600 тысяч людей были насильно изгнаны из своих домов и отправлены в эшелонах в степи Казахстана. Тысячи людей погибли, не понимая, за что они подверглись такой жестокости. Аюб Калоев — один из тех, кто пережил эти ужасные события. Са бийсан лоадалаш. Иштта хьакхача къайле вахаш, кӀоарга лоадалаш. Ӏуйрийна сеца машенаш хьа, гурзо беша хьа, бийша бача хьагӀовтта, ши ди долаш бар са. Со дӀатӀаховш, иштта дӀадигар тхо. Са хӀама хьаэцацар. Дорога в Среднюю Азию заняла 17 дней, вспоминает Аюб. По пути многие погибли от голода и холода. Так не стало и его годовалого брата. Малыш не выдержал дороги. В вагоны из щелей просачивался холод, в результате чего заболел и сам Аюб. А медицинской помощи оказать было некому. Е бат ийста-ийста. Укхаза муъ боал сона. Ерра бат кӀорбо Ӏачар. Лораш дӀавахийтац. 3 километр пропуск йоацаш дӀавахийтац саг. Цхьан транспорт яцар. СогӀа ворда хӀама ца хилча. Кхы метта Ӏаш да моттиг йоацаш, ийс сутка цӀагӀа яьккхачул тӀехьагӀа. Иштта уже кулг хьакӀалтӀоаккхаш, уже ийс сутка яа хӀама Ӏаш ма чу аз. Когда гематома разрослась, Аюпа всё же госпитализировали и провели операцию. В общем, первое время на чужбине было очень тяжёлое, делится наш герой. Еда, условия для проживания — всё это было недоступным. Но семья Калоевых смогла адаптироваться, и жизнь постепенно начала налаживаться. Болх хила безаш бар. Водовоз болх вахар. ГӀовнаш хьа а яьха, гӀовнашкара хий хьа а ийдеш. Из хий дӀакхоачаш, из хий цунна дӀадахьа хий. Бешкаш хьа из еш. Юза-юза цунна. Ший болх могаш вацар. Иштта из болх бар тха дас. Но эта работа пошатнула его здоровье. Роль кормильца семьи легла на плечи Аюпа. Ему приходилось заботиться о сестре, отце, мачехе и о себе. Несмотря на все сложности, в 1957 году, когда была восстановлена Чечено-Ингушская АССР, Аюп собрал всю семью и отправился обратно домой, понимая, что им предстоит заново строить свою жизнь на родной земле. Даьсесага могаш йоацаш цӀадаьхка ша, 57 Грозный Ӏайга матта дӀаяхийтар аз. Йиша, цо яь йиӀиг, йиша, даьна йиша. Воспаление лёгких хинна, цӀадоагӀаш, лаьца, Челябинске 22 ди яр, цига даже воспаление лёгких хинна, из Ӏайилла уллера аз цига Грозный кхаь-диъ шера. Иштта из лелабаьб аз. Соца первый класс вагӀаш вар, Похоронный фамили йолаш. Цун даь-да вар, говза саг вар чӀоагӀа. Сталина, Ленина охрана лаьтта саг вар. Цунца, сайца вагӀаш, ишколе вагӀаш, цунца хьалчу а саг говзалаш Ӏомаяьр аз сайна. Уж говзалаш Ӏомаярах Дала аьттув баьннаб са масса йоагӀар. Саггара хӀама деха дезаш хиннавац, эша новкъост дезаш хиннав. Вай цӀадаьхкача тӀехьа со хьахетара, суббота, воскресенье ухаш, 500 тховтала хургба аз. Даьла ши духьа. Важно помнить такие истории. Эти судьбы напоминают нам о том, насколько хрупка человеческая жизнь и ценна свобода. Мы обязаны сохранять память о страданиях, пережитых нашими предками, чтобы подобные трагедии больше никогда не повторялись. Зелимхан Калоев, Адам Гулоев, Сулейман Костоев, Магас 24.